Душманны тапып, оны yok etmеге Луанск вилаетінде Украин танкычыларының талимлері кечті. Атышлар шартлы олса да бұтын вазет керчек вақияларға пек яқын еді. Әршей насыл етіп кечкеніні келіңіз невбетті келефқамызда сейретейік. Танк батальоны уджум урышында әрекетлерін инкишаф еттіре. Майдану қысымға бөлінген. Бірісінде тәлімлер біріле, башқаларында есе душманен күрешке огренелер. Ефсанеге көре, бұсіля танқа қаршы 12-де топысы душманға айт. О Украин танкларыны көріп, атеш ашмаға башлай. Майданда бияз думан, джинкаверлер сақлана. Қара туман, техника жойыла. Танқа қаршы топының артында Иван. О екі арқадашынен бірлікте тшар душман. Орієнтир третій. Üçüncü nokta, yukarı 10. Навідник після пострілу нічого не бачить. Atışlardan son bir şey görünmey, men ona ikinci atışını yapmağa yardım etem. Doğru olmak biz için en esası, hata yapmağa hakkımız yok. Epes atışlar şartlı çünkü talimler birleşken kuvvetler zonasında keçe. Tanklar müdafaa yerinden getirilse de harbi hazır olmak gerek, dey asker Vasiliy. Bugünün bu batalyonun koşulununa 3 yıl oldu. Talimler biz için faydalı, biz her bir dakika çıkıp düşmanға zarar getirmemiz için ekipaj birlikte çalışmalı. Herkes tek öge ketmege hazırlana. Talimler birkaç saat devam etti. Ondan son hatalar təlli keçirildi. Anastasiya Volkova, Alexander Lakhtin, Selim Takhtarov, Lugansk vilayeti, UATV.